Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Karbi Anglong angkangpi raikom asai hem along tin pen raki ahormu kenep longtang an kesistang raki ahormu pini Diphu raikom asaikhi atum pen me kephren mate me kephlongpo. Karbi Anglong raikom asaikhi atum dode sangse pen raki kapivirji pura keton kelang kapangching pen kenepdun longtang an Diphu along elongpet pangrum pon etsi me kethor ajaime kedengpo. Labangso raki ahormu prekjam prekjam do. Number 1, cough syrup abong 160 bottles. Number 2, ganja 800 kgs. Number 3, heroin 5 kgs, morphine 32 kgs. Number 5, poppy straw 9 kgs 500 grams. Number 6, tablets 58,000. La kedo-an raki ahormu pangrumpet pen hithi chojorlo pulote kuti phlikep ra nerkep ra lakh thomkep ra phli ra suri throkkep ra sirkep atangka aphai longponji pusi raikom asaikhi atum pen pherangke athengno ningjepo. News report, Karbi Anglong News Channel. কিমান কি কি আছিলে আৰু? হয়, এইটো আমাৰ এটা routine procedure. এইটোৰ অন্তৰ্গত আজি প্ৰায় আমি কফ চিৰাপ 160 বটল, গাঞ্জা 800 কেজি, হিৰইন প্ৰায় 5 কেজি আৰু morphine 32 KG, poppy straw তেনেকে প্ৰায় 9.5 কেজি আৰু টেবলেট প্ৰায় 58,000 আমি ইয়াতে আজি ড্ৰাগছ ডিছপ'জেল, কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যি drugs disposal committee আছে, তেখেতসকলে এপ্ৰুভ কৰি পেলাই এইটো দহন কৰিছে আৰু ইয়াৰ বজাৰ মূল্য প্ৰায় 48 crore 34 lakh 69,000। এইটো সৰহভাগ ক'ত ধৰা হৈছিলে? ক'ৰ পৰা ৰিকভাৰ? এইখিনি ড্ৰাগছ আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বিভিন্ন থানাত ধৰা আৰু বেছিভাগ ড্ৰাগছে বোকাজান ছাব ডিভিজনৰ অন্তৰ্গত খটখটি, ডিলাই, বোকাজান, বৰপথাৰ ইত্যাদি থানাত ধৰা। যিমান ধৰা গোটেইখিনি হ'ল নে আৰু আছে? নাই, আৰু আছে। এইটো আমি প্ৰত্যেক 3 মাহৰ মূৰে মূৰে এইটো এক্সাৰচাইজ কৰিব লাগে আৰু এইটো এইবাৰত আমি ইমানটো কৰিছোঁ, কাৰণ আমাৰ এটা যিখন district level drugs disposal committee আছে, তাৰ এটা লিমিট থাকে, আমি সেই লিমিটৰ মতে কাম কৰিছোঁ। Rajen Phangcho aphan TVDC chairman arpu pen ingthan nangji pusi Dolamara Men Phangcho arong arat pen ningjepo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkang Rongjangphong Men Phangcho arong arat atum pen chenglok lakha 2 Dolamara SGB Borsing Phangcho atum pen Vosik niphai 23 arni TVDC atum aphan arpu kepekpon along Dolamara Men Phangcho arong along pen rong asar aphan TVDC chairman arpu kepekpon aphuthak Men Phangcho arong arat lapen SGB atum pen ning kangsamse chepaklangpo. Athe Rajen Phangcho akehai ke rong asar binong kali. Rong arat atum pen kachepekpon ke Dilip Phangcho aphansi kachepekpon. Bonta Rajen Phangcho abang ke joijoi pen TVDC atum along klemdunjoi amat rong pho apharman TVDC chairman arpu dengdundet ke rong asar kali aphan TVDC chairman arpu kepek puke Men Phangcho arong arat lapen SGB atum jokjak chedondun thekthe pusi sodak pen pherangke amei kepha ahut lamthe chepaklangpo. Lapen Men Phangcho arong along alamthe ke majok rong asar lapen along kaprek TVDC chairman atum sitame nangchejokdunri, athe lake rong isi alam lapen hem isi alam pinak puta lamthe jongpo. Lasi amutpi alam abang ke Rajen Phangcho aphan ke TVDC chairman arpu pen ingthanpon nangpo pusi sodak pen pherangke amei kepha ahut lamthe chepaklangpo. Lapen lapu TVDC atum aphan aman kipi pen TVDC kapangtangji aphan jakong kipi aphuthak Dolamara Men Phangcho arong arat lapen SGB atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan ta kachoro alamthe chepaklangponthu. Duarbagori pen Edverson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Nelitum press meet kani nangkok alamthe ke, akeder pen kami nelitum press meet kani nangkok alamthe ke lapulo. Nangkedamtang tarik 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day arni rong asar aphuthak alamthe sini pen pini press meet kangni lasi. Alamthe aphuthak ke lalo. Karbi Anglong mate Karbi arat aphan TVDC aphuthak sini pini kangtung, lasi aso ami rong asar atum aphan TVDC along pen chairman arpu kipi aphuthak si nelitum pini press meet kangni pon, lasi aso ami press meet kangni aphuthak alamthe lalo, lasi nelitum Dolamara Menphangcho arong, arong asar mate Rajen Phangcho aphan si hadak ke TVDC along chairman ketek pon. Lasi laso aphuthak si nelitum ning kangsamse dokok, lasi nelitum pini press meet kangni ponlo, lasi ahok lo aso ami nangtum TVDC aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alangli laso lamchak pen TVDC kepathengpi apot alangphan suri suri akardom pilo, chorolo. Lapen dak ansose kevangji lang arni sitame alangli ansose keklem ponthek, akeme keklem kedam ponthek aphan anam ahirjume pado ponthek thot alangliphan. Lasi halaso arong asar aphuthak si nelitum non press meet kangni alamthe ke lapulo. Non alangtum Rajen Phangcho pu neli pumlo, alangliphan TVDC chairman kepipon ke lake alangli ke rong asar kali nangke. 2023 aningkan si neli punu adawam dokok si alang laso arpu ke ne rong asar klem thekthelo. Aman ateng abong tin bong throk pun. Neli punu along aman chethan nangtum laso arpu ke chethan-etlo. Chethan-et pen aphi lapusi alang selai bomlo, un-e tame cheselai bomlo. Lapen aphi neli punu abang keso cholonglok pen ajoine puthot aningkan abang ke laso kethe abang pen chu butlo. Ante sitame abang avedet pen sitame neli si laso arpu neli ke sorkari gaonbura lo, baphi sitame rong asar avedet alam amatsi neli la arpu hini ta neli si solai bom. Aphi neli matha pen un-e chotji pu neli si matha si puthot kadokave rong arat Chinthong Asar Pherangke, Don Mekar, Chingvang Mitet Chingvai si nelitum puthot la nelitum asopo aphan Dilip Phangcho pu alangliphan si nelitum ako rong asar arpu chijong ponlo, la langle helo. Non nelitum la nelitum adawam asopo nelitum abang chingvaivilo. Anpen aphi non abang ke alang Rajen aphan ta nelitum batai pon nelitum chingvailo. Laso arpu puthot alangphan kachiklemji aphan nelitum ke thekthe un-e pusi alangliphan ha committee pen ta alangphan si pilo. Anpen tame nelitum laso arpu puthot nangli chiklemthu, chedamthu, rat pen chingki chethanthi aphan nelitum batai pon, aphong aphong nelitum chingkilo sitame alangli ahin pen abang ke, neke laso arpu abang ke neke klem thekthelo, neke arpu ta chethan nanglo aman ateng pen, neke burai laso arpu kechenlo. Alangli ahin pen batai batai chingvai ta alang, alangli lasonsi neli. Anpen aphi non abang ke alangli abang ke aro aro pen klembom abang ke sorkar along abang ke alangsi rong asar. Lapen dak rong kasolai abang ke amuka la non nelitum kachi rat pen arpu chipi abang si non rong si solai lo. Dak keduk kesung, kesung un-e, bisar kindar, gotei chojun choku ba, biya baru gotei kithi kejang along an sitame, haso arni kan ta alangphan alang ke thangta dak rong along thangta nanglang hunjelo. Lapen ahak masi alang avedetlo, chi-o put lo masi nelitum ta ahisap ta nedetlo. La non nelitum ba, non akimi nelitum ba ta isi kachipi arong asar alongsi kadokave rong ba anta man teng pen si ada biya baru puno, chojun choku puno, rong ke rong puno, along pen kami laphansi rong asar man chip apeng chipi pensi nelitum sara anta nelitum ba chipi bon. Non abang ke alang abang ke TVDC along abang ke rong asar amen pensi alang isi amen ke endu, labang ke nelitum ahin pen ke chedon thekthe. Lasi nelitum pini an abang ke lam klar chipi nangkoklo, athema laso lam klar along ta nelitum ke rong asar pu abang ke la alangliphan abang ke nelitum ke pini pen ke, pini an ta nelitum ke rong asar amen ke avelo lapen mekar si nelitum ne along nang kedun bomlo, tangte angsong angsong abang ke alang lasonsi klem bom lasi nelitum ahin pen nangtum Autonomous Council CEM sir aphan ta chiningri lo, lasi laso arpu abangke nelitum aphan laso arpu than pensi non nelitum rat pen kechipi, arpu chipi arong asar aphansi laso arpu pi nangji, lapen nelitum nangpuke. Rong thong bong komat aphansi pi ma nangtum ning hang aling sitame tame rong asar amen pen laso a-chairman ke-en abangke la non nangtum appointment kepi pen keron re dolang, laso aphrang aphrang nelitum aphan nangthan pira, laso arpu abangke nangthan pira, akaprek aphan kipi aphansi CEM sir aphan. Laso aphrang tame CEM sir aphan ta pangdaklo. Gam, laso arpu ke, chairman arpu ke rong asar atumsi envek nangji, lapen member tame rong asar atumsi envek nangji pu CEM sir aphan pangdak ta do. Lasi laso aphuthak ke, nelitum abangke laso arpu abangke nangthan pira, rong asar arpu ta nangthan pi nangpo, lapen la certificate tame la non nelitum arpu pini chipi, rong asar aphansi nelitum aphan nangthan pira. Lasi laso aphuthak nelitum chiningri kangtung ke lalo, laso alam pen ajoine, laso rong asar pen ajoine, alam ajoine pen nelitum rong isi hem isi chibong chengchek dokok pusitame lake rong de rong thak arong asar anchot ta kali, pirthe la Karbi Anglong arong asar arat do-an sitame mo laso along ke nangtum, nelitum abang laso alam ajoine pen ke nangtum nangkejor. Lake nelitum ahin pen clear alam chethanlo, la nelitum hem isi rong isi alam. Lasi neli ahin pen la-an than pensi neli lamthe. Nang rong pen rong asar nangpekdet pen nadi, anke aphrang keklembom ke neli punu president si klembomlo, lapen alang kopi koson kemathalo ne ta neli pu aphansi ako laso arpu ako chethon nangkoksi neli pu abangke to avidetlo, tivoijilo. Pen laso aphi pen neliphansi rong pen ako chingvai pusi neliphansi ako rong asar aphan nangketip. Lapen det non sorkar aron pen rong asar binong appointment kipi abangke la neli punu president aphansi rong asar appointment kipi sorkar aron pen ting. Lasi rong asar inut, sorkar anara rong asar inut puke chelongle chotji pusi neli la Chinthong asar pherangke pen pu SGB atum aphan, ako pu mekar atum aphan kechehang ke lalo, neli ta si rong asar nangtik tanglo pute neli ta chitherak do. So ajoine si neli chingvai nang, laso alam aphuthak media atum aphan chehang ra, laso alam pali nang pusi chithi keding atum aphan, sir, CEM sir atum aphan, ako lapen chair sir atum aphan, lahai alam aphuthak paliji aphansi la media atum aphan chehangsi itum chingvai laso alam nangthanji pusi nangthan chehang. Modi, ningkan kethom. Pen aphi ta neli punu si non nangchejok dun. Lapuson ajar abang neli ta chitherak do. So, yani si nangtum aphan nangchehang. Main town ke nelitum Dolamara Basagaon Menphangcho arong. VDC chairman ta nelitum arong si dolo. Nelitum arong meka arong. La alangli ta angton alam chini, dak rong asar kopi koson alam abangke. Lake nelitum aphan ardi le ta VDC chairman aphan le ardi ta la nangthan thek. Lake nelitum non tingkat boy, klem boy ko alam. Nelitum aphan ardi le la VDC chairman aphan le angton alam ardi ke VDC chairman ta sot non nelitum nangthan ateng, kaningje atengsi alangli ta nangthan. Lasi than patu alam ave. Lasi laso angdeng an abangke nelitum aphan la nomu pen nelitum kachethan alam angkung along pen CEM sir ta nangklem pivek te pusi nelitum ahin pen. Neli sir ahem, neli lar ahem lo. Neliphan ke mane second, first, second, third, koson thaklo, neliphan ke second lo. Lasi laso aphuthak alam neliphan Chinthong sir, lake second sir, okay, second. Kamjang Wasirap ajakong. Lapu abang kidilo, neli dak van la pring lang jam hai dolo. Koso por ho, Rajen Phangcho alam aphan ta neli choro, alangli khirkhit dote dakpo. Sitame neli adamra bang ithom lo, mongki ya raki miang ta liat bo. Boron Phangcho, Rajen Phangcho, la-an pen neli, kuan neli, padu dolo. Laso aphuthak ke alanglitum aphan choro. Alangtum ke sa atum aphan ta ilitum ke DB sir, ilitum DB sir, alanglitum aphrang hai sitame, awan churolo, lasi neli an paduk dun pen. Sitame neli ahin pen, kelam ningjeji ninghang, gamra bang athom chodet pen neli ahin pen ningje ninghang market, la-an hala hini damdilo, det ke hala boron lo, rajen ke dare heri, ilitum mangno. Pada ke kichingvai along than sitame, alang ke bangde, athik pine nelitum chini damde. Lasi non abang ke, neli puthot, neli thaman ke neli dam nai abang ke, dak ke, Menmuri asu neli ta, dei, Teron ta horam te Teron neli nang ke, dak nelitum ke sar alam abang ke, mekar methur ba mama hum gamra ke neli aji. Athe mekar methur dongso ki pharo ke hasta gamra lang toi po. Ada gam thada, apine hukam le gamra long kinam so nang le, hei mati. Ilong rang rai long rang rang mang kedam tang nam nang lo neli ahin ba inam itu dam ni bang, neli dam ni bang ke. Ko mekri meklang do tahai, biya baru do tahai, sar parju te gamra nang. Adak pon rang, adak pon rang, itu mekar itu de lang ke neli ahin ke neli ke lala. Neli ningje uta the. Tapi non ala komite tame ini yang itu mana apa itu nang kok ke. Sar alam gamra alam lo. Non ke hini apot isi apot. Tapi putar itu me ati bisa, karena dia tak alam atau alam teror bang lo. Tapi mungkin lahai putar alam itu me. Gamra neli ahin pen ke mekar methur ba pama hinang ne. Neli tum arong dak lo, aso arong lo, neli ta Menmuri asu lo, Teron tong tame, neli ko-an e gamra bang athom non la lang pen triya lo. Lasi neli me neli dam ni lason lo, lasi lason pama hui te nang mekar methur to suri. 115 house. Tame alanglitum nangmatha. Neli lapen neli pati ke. Rongpuri ni kengkam nangpi sakia. Tokla aja bangpi. Sarku nangpi. Rejang. Anu lahai ke alangtum matha polo. Tapi tame ala lang ya, kir kir itu bote alangliphan ta support abang le upe na. Pala alam ke. Latum ta kachingvai, kachingki, kachihe ta. Bang ta lam ke alam ta do kome ta mapile mu, na mapile mu. Sono thak si hang tu lang. Alang kevang le da si la. Alang thek chini, apta tame la kevang le bang chok si la. Itum le, rat kan chingvai pu si, sa ke, thek thek sa. Itum donai pu si, itum chingvai lo. Nam lo alangli, yang kan gamra pu, alangliphan ta, ason chingvai nangji hang lo. Alangli dang, dang de. Itum rat thoi kan ta, chingvai pu lo kasi. Na, non alang si kami ko adim agamra pas lang ni kan sara titi lo, jong lo, kasi titi pen alangli ko kasi sara titi lo, jong kan ti sara ini kong, nokta ini lo ye, non ibon alangli kan tu pas, non iba sorkar ahin ta, ini alangliphan itu, sige, tik, nangkok si, ahin, ahin, ahin. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.